Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ketujuh untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah Thaha. Dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, insyaallah kita akan membaca ayat 49 sehingga ayat 52, dan seperti biasa kitab yang akan menjadi rujukan utama di dalam majelis ilmu kita adalah kitab tafsir yang disusun oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan adalah terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Kemudian dalam majelis ilmu ini juga tuan-tuan dan puan-puan boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya. Dan jika ada apa-apa soalan dalam majelis ilmu ini, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya sama ada dengan membuka mikrofon ataupun menulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Boleh kita mulakan majelis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Thaha masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan tema utama dari surah Thaha adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Kerana Rasulullah SAW diperintahkan untuk berdakwah, dan kita pun umat Rasulullah SAW diperintahkan untuk sebarkan dakwah. Dan dakwah adalah satu perjuangan yang berat yang menuntut kepada kita untuk bersabar dalam menyampaikan agama Allah, dalam menyampaikan syariat Allah, dalam menyampaikan hukum hakam Allah, dalam menyampaikan akhlak-akhlak, adab-adab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Qur'an dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan di dalam hadis-hadisnya. Semua itu menuntut kesabaran dari kita. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk berdakwah dengan penuh kesabaran yang Allah Subhanahu wa taala kemudian memberikan kepada Rasulullah SAW contoh perjalanan dakwah yang telah dilalui oleh nabi-nabi terdahulu. Dalam surah Thaha ini secara khususnya, misalnya Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada Rasulullah SAW dan tentunya kepada kita semua bagaimana perjalanan dakwah yang telah dilalui oleh Nabi Musa, sehingga dari situ Rasulullah SAW mengambil pengajaran dalam berdakwah, dan tentunya kita pun umat Rasulullah SAW akan mengambil pengajaran dari kisah-kisah Nabi Musa. Yang tentunya ia bukan sahaja berkaitan dengan pengajaran dalam berdakwah. Ia adalah pengajaran dalam keimanan, dalam akidah, pengajaran dalam penghambaan diri kepada Allah, pengajaran dalam akhlak, pengajaran dalam bermuamalat kepada sesama manusia, dan bahkan bermuamalat kepada orang yang memusuhi Allah sekalipun, seperti yang terjadi antara Nabi Musa dengan Fir'aun. Tiga isi kandungan utama dari surah
Thaha telah kita bincangkan sejak awal majlis ilmu kita membahas surah ini, dan kita akan masuk dalam bahagian yang kedua di dalam isi kandungan surah Thaha, yaitu pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa yang ia dimulakan dari ayat yang ke-9 sehingga ayat 98. Dan ini ayat-ayat yang insyaAllah akan kita baca dan kita pelajari, kita ambil hikmah-hikmah dan pengajarannya, yaitu ayat 49 sehingga ayat 52 dari surah Thaha. Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala berkata, Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang Fir'aun dalam keadaan yang Fir'aun tidak percaya akan kewujudan Tuhan. Fir'aun mengingkari kewujudan Tuhan yang menciptakan segala sesuatu, Tuhan yang menguasai dan memiliki segala sesuatu. Maka Fir'aun berkata kepada Nabi Musa, seperti yang Allah subhanahu wa ta'ala firmankan pada ayat yang ke-49, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala faman rabbukuma ya Musa. Fir'aun berkata, jika demikian, siapakah Tuhan kamu berdua, wahai Musa? Tentunya ketika kita mula masuk ke dalam surah Thaha ayat 49 ini, Allah subhanahu wa ta'ala meringkaskan kisahnya kepada kita. Selepas dalam ayat-ayat sebelum ini, Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan Nabi Musa untuk pergi kepada Fir'aun, untuk berdakwah kepada Fir'aun. Dan Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan kepada Nabi Musa untuk bertutur kata kepada Fir'aun dengan perkataan yang lembah lembut. Semua itu telah dilakukan oleh Nabi Musa. Nabi Musa telah pergi ke Mesir dan telah berjumpa dengan kaum kerabatnya, ahli keluarganya, telah berjumpa dengan abangnya, yaitu Nabi Harun, dan menceritakan tentang apa yang Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan kepada mereka untuk berdakwah. Maka segera Nabi Musa dan Fir'aun menunaikan apa yang Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan kepada mereka. Segera mereka pergi untuk berjumpa dengan Fir'aun. Selepas beberapa masa mereka bernego untuk boleh diperjumpakan dengan Fir'aun, maka kesempatan itu diberikan oleh Fir'aun, dan tentunya Nabi Musa, Nabi Harun telah mengamalkan apa yang Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan kepada mereka pada ayat-ayat sebelum ini, untuk berkata-kata, untuk bertutur kata, untuk mengucapkan kepada Fir'aun seruan dakwah dengan kata-kata yang lemah lembut. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Maka katakanlah kepada Fir'aun perkataan yang lemah lembut, boleh jadi dia mengambil pengajaran, boleh jadi dia jadi takut kepada Allah. Selepas Fir'aun mendengar seruan dakwah dari Nabi Musa, dan Fir'aun masih tetap berkekalan kepada hakikat dirinya yang menolak akan kewujudan Tuhan, Fir'aun berkata kepada Nabi Musa, kerana Nabi Musa dan Nabi Harun bertutur kata dengan kata-kata yang baik, maka Fir'aun pun orang yang zalim, orang yang derhaka kepada Allah, tetap berkata-kata kepada Nabi Musa dengan kata-kata yang baik. Itu artinya dalam kita berdakwah kepada orang lain, agar orang yang kita dakwah boleh memberikan respon yang baik, kita mesti memulakannya dengan sesuatu yang baik. Agar Nabi Musa mendapatkan respon yang baik dari Fir'aun, maka Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan kepada Nabi Musa untuk bertutur kata dengan kata-kata yang lemah lembut. Fir'aun berkata kepada Nabi Musa, "Faman rabbukuma ya Musa?" Jika demikian, siapakah Tuhan kamu berdua, wahai Musa? Musa datang bersama dengan abangnya, Nabi Harun. Maka Fir'aun menggunakan di dalam ayat ini disebutkan perkataan Rabbukuma, yang bermaksud Tuhan kamu berdua. Kerana yang datang berhadapan dengan Fir'aun, berjumpa dengan Fir'aun, menyampaikan dakwah kepada Fir'aun, bukan Musa seorang diri, tapi Musa bersama dengan abangnya Nabi Harun alaihim assalam. Qala faman rabbukuma ya Musa? Siapakah Tuhan kamu berdua, wahai Musa?
Al-Imam Ibnu Katsir berkata, yaitu, siapakah yang mengutusmu? Kerana sesungguhnya aku tidak mengenalinya. Fir'aun tidak mengenalinya. Dan aku tidak mengetahui adanya Tuhan bagimu selain diriku sendiri. Tentunya apa yang dikatakan oleh Fir'aun ini adalah hanya satu pengingkaran. Hakikatnya, Fir'aun ada ilmu, Fir'aun ada maklumat berkaitan dengan sejarah yang ada di Mesir. Fir'aun telah hidup lama bersama dengan Banu Israel, yang Banu Israel pada masa itu yang duduk di Mesir, dikenal oleh Fir'aun sebagai bangsa keturunan dari Nabi Ishak, Nabi Yakub, Nabi Ibrahim, di mana salah seorang nabi dari kalangan Banu Israel pernah menjadi seorang menteri di kerajaan Mesir satu ketika dahulu. Tentunya maklumat-maklumat seperti itu bukan sesuatu yang tidak didengar, bukan sesuatu yang tidak diketahui oleh Fir'aun. Tapi keingkaran, kedegilan, penentangan yang ada di dalam diri Fir'aun menyebabkan dia bertanya kepada Nabi Musa seakan-akan dia tidak tahu, seakan-akan dia tidak kenal, seakan-akan dia tidak tahu sejarah bagaimana yang dulu terjadi di Mesir sebelum ada Nabi Musa, sebelum ada Fir'aun. Bahkan kerana keingkaran dan kedegilan Fir'aun, dia sampai mengatakan, aku tidak mengetahui adanya Tuhan bagimu selain diriku sendiri. Ini perkataan seperti ini yang diungkapkan oleh Fir'aun, boleh kita jumpai Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Qasas, ayat 38, surah Al-Qasas ayat 38, ayat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan, ayat yang Allah mengabadikan kepada kita kedegilan, kesombongan Fir'aun, yang dia mengatakan bahwa aku tak kenal ada apa-apa Tuhan bagi kamu semua melainkan diriku sendiri. Artinya Al-Imam Ibnu Katsir menyampaikan maklumat seperti ini berasaskan kepada apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan di dalam ayat lain di dalam Al-Quran. Surah Al-Qasas ayat 38 dalam mushaf Al-Quran yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan boleh dijumpai pada muka surat 390, dan surah Al-Qasas adalah surah 28 ayat 38. Surah 28 ayat 38. Ini maklumat yang memberikan perincian kepada kita, itulah keyakinan yang diajarkan oleh Fir'aun kepada masyarakat Mesir pada ketika itu, bahwa aku tidak mengetahui, aku tidak mengenal ada kewujudan Tuhan yang lain selain diriku sendiri. Dengan demikian kita akan tahu bahwa Fir'aun bukan sahaja menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan sahaja tergolong di antara orang-orang yang musyrik, bahkan dia menganggap dirinya sendiri sebagai Tuhan yang layak untuk disembah, Tuhan yang patut untuk disembah oleh semua manusia, oleh masyarakat Mesir, oleh Banu Israel. Nabi Musa menjawab soalan dari Fir'aun ini. Tentunya Nabi Musa menjawab dengan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah wahyukan kepadanya, apa yang Allah telah pesankan kepadanya untuk berkata-kata kepada Fir'aun dengan perkataan yang lemah lembut. Nabi Musa menjawab soalan Fir'aun dengan mengatakan, Qala Rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Musa berkata, Tuhan kami, Tuhan kita semua, ialah Tuhan yang telah memberikan kepada tiap-tiap sesuatu bentuk kejadiannya. Thumma hada, kemudian memberinya petunjuk. Qala, dalam ayat ini yang berkata adalah Musa. Rabbuna, Tuhan kami, Tuhan kita, alladzi, yang a'ta, telah memberikan, kulla syai'in, segala sesuatu. Tuhan kita adalah Dia yang telah memberikan kepada segala sesuatu, khalqahu, kejadiannya. Perkataan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah telah memberikan kepada tiap-tiap sesuatu kejadiannya. Ini
ditafsirkan oleh banyak ulama dengan beberapa perincian yang berbeza. Ada sebagian ulama yang mentafsirkan maksud dari allazi a'ta kulla syai'in khalqahu, Allah yang telah memberikan kepada segala sesuatu bentuk kejadiannya. Maknanya, setiap makhluk yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan memiliki bentuk kejadian yang berbeza satu dengan yang lainnya. Manusia berbeza dengan binatang, binatang berbeza dengan manusia. Satu jenis binatang berbeza dengan satu jenis binatang yang lain. Satu pokok berbeza dengan pokok yang lain. Tiap-tiap makhluk yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka rupa, bentuk kejadian yang berbeza. Pokok yang ditanam di satu kawasan yang sama, jika ia adalah pokok yang jenisnya berbeza, meskipun mengambil air dari tempat yang sama akan menghasilkan buah yang berbeza. A'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Allah memberikan pada setiap sesuatu bentuk kejadiannya seperti yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Sebagian ulama mentafsirkan apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di sini dengan maksud Allah Subhanahu wa taala telah menentukan bagi setiap manusia kejadiannya. Maksudnya, rupa manusia telah ditentukan oleh Allah, rupa semua makhluk telah ditentukan oleh Allah. Ajal setiap makhluk telah ditentukan oleh Allah. Apa yang akan didapatkan, apa yang menjadi rizki bagi setiap makhluk hidup telah diketahui dan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Summa hada, kemudian Allah memberikan petunjuk. Setiap makhluk yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, Allah berikan kepada mereka petunjuk jalan untuk mereka dapat hidup di dunia, untuk mereka dapat hidup di bumi. Makhluk yang tidak memiliki mata sekalipun, makhluk yang hidup di dalam dasar lautan yang paling dalam sekalipun, yang cahaya matahari tidak dapat sampai kepadanya, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka petunjuk jalan untuk mendapatkan rizki dari Allah. Makhluk yang boleh terbang, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka jalan untuk mencari rizki. Makhluk yang Allah kurniakan kepada mereka, binatang-binatang yang Allah kurniakan kepada mereka kelajuan berlari. Allah berikan kepada mereka taring gigi yang tajam, kuku-kuku untuk memangsa. Allah berikan kepada mereka petunjuk jalan untuk mereka mendapatkan rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita boleh melihat makhluk yang bergerak dengan pergerakan yang sangat lambat. Makhluk yang bergerak dengan pergerakan yang sangat lambat. Seperti siput yang kita jumpai di belakang rumah kita, yang terkadang merusak tanaman cili yang kita tanam. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada makhluk yang boleh bergerak dengan lambat seperti itu, jalan untuk dia mendapatkan rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Ada yang boleh berlari dengan laju, Allah berikan kepadanya petunjuk jalan untuk dia mendapatkan rizki. Yang berjalan dengan lambat pun Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepadanya bagaimana dia boleh mendapatkan rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Rabbuna allazi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Tuhan kita, Tuhan kami adalah Tuhan yang telah memberikan kepada tiap-tiap sesuatu bentuk kejadiannya, kemudian memberikan kepada mereka semua petunjuk jalan. Perkara ini tentunya perkara yang tidak mampu dilakukan oleh Firaun. Firaun yang mengaku diri sebagai Tuhan, dia tidak boleh membuat reka bentuk dari apapun makhluk. Dan dia tidak boleh memberikan kepada apapun makhluk jalan untuk mereka mendapatkan rezeki. Firaun hanya boleh mengatur manusia untuk melakukan tugasan-tugasan yang Firaun kehendaki untuk mereka buat. Firaun menyuruh mereka untuk membuat patung dirinya, maka mereka membuat patung. Firaun menyuruh mereka untuk membuat binaan piramid, maka mereka akan membuat tugas-tugas yang dilakukan oleh Firaun. Tapi sekalipun Firaun tidak pernah dan tidak akan mampu mencipta apa-apa makhluk mengikut kepada keinginannya. Sekalipun Firaun tiada kemampuan untuk memberikan petunjuk jalan kepada apa-apa makhluk untuk mereka mendapatkan jalan kehidupan. Semua kuasa tersebut hanya ada pada Allah Subhanahu wa taala.
Dia yang menciptakan segalanya. Dia yang menentukan segalanya. Dia yang memberikan petunjuk jalan kehidupan bagi setiap manusia, bagi setiap makhluk untuk mereka dapat jalan mendapatkan rezeki. Selain dari itu, apa yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam ayat ini yang dikatakan oleh Nabi Musa kepada Firaun, Rabbunal ladzi a'ta kulla syai'in khalqahu tsumma hada. Tuhan kami adalah Tuhan yang telah memberikan kepada segala sesuatu rupa bentuk kejadiannya, kemudian memberikannya petunjuk. Dan tentunya ketika kita fokuskan kepada manusia, Allah Subhanahu wa taala ciptakan manusia dalam rupa yang sempurna. Allah Subhanahu wa taala perindah dan percantik rupa kejadian manusia. Dan selain Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada manusia petunjuk untuk mencari rizki di atas muka bumi ini, Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kepada manusia petunjuk untuk meniti jalan ke akhirat. Allah bukan saja memberikan kepada manusia petunjuk jalan untuk mereka boleh hidup di dunia, tapi Allah Subhanahu wa taala juga mengutus para nabi dan rasul, menurunkan kitab-kitabnya, memberikan pengajaran kepada manusia, petunjuk jalan kepada manusia, agar manusia boleh melalui jalan yang benar, manusia boleh melalui jalan yang lurus untuk mendapatkan kebahagiaan di akhirat sana. Qala rabbuna alladzi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Tuhan kami adalah Dia yang telah memberikan kepada segala sesuatu bentuk kejadiannya, kemudian memberikan kepadanya petunjuk. Di antara apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan ayat ini adalah Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan segala amal. Allah telah menetapkan ajal dan rezeki. Kemudian semua makhluk berjalan mengikuti apa yang telah ditetapkan dan digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak menyimpang daripadanya, tidak seorang pun dapat keluar dari ketentuan ini. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada manusia kuasa untuk melakukan amalan. Maka hanya pada perkara-perkara yang manusia diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, manusia boleh melakukannya. Manusia ada keinginan untuk terbang seperti burung, tapi pada tubuh badan manusia tidak ada sayap yang boleh manusia kepakan untuk terbang. Maka pada perkara itu Allah Subhanahu wa taala tidak perkenankan pada diri manusia. Allah berikan batasan kepada kemampuan manusia. Manusia ingin berenang di dalam air dan bernafas di dalam air seperti ikan, tapi Allah Subhanahu wa taala tidak ciptakan pada tubuh badan manusia kemampuan untuk bernafas di dalam air seperti yang ada pada ikan. Maka Allah Subhanahu wa taala batasi pada manusia kemampuan manusia untuk berbuat, kemampuan manusia untuk beramal. Tapi Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia akal, pikiran yang cantik, yang indah. Yang dengan itu manusia boleh mereka alat-alat yang manusia boleh gunakan untuk terbang di langit, untuk menyelam di dalam air. Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia kemampuan yang terhad pada tubuh badan mereka. Tapi Allah berikan pada masa yang sama kemampuan akal yang sempurna bagi manusia, yang dengan akal tersebut Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia keistimewaan yang lebih dibandingkan dengan makhluk-makhluk Allah yang lain. Kerana akal yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia itulah Allah Subhanahu wa taala jadikan manusia sebagai khalifah. Dan kerana akal yang ada pada diri manusia itulah Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada manusia untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan perintah-perintah ibadah yang berbeza dengan perintah-perintah yang Allah berikan kepada makhluk-makhluk yang lain. Dan semua manusia telah ditentukan ajal mereka, semua manusia telah ditentukan rizki mereka. Apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tiada sesiapa pun manusia yang boleh menyimpang darinya, tiada sesiapa pun yang dapat keluar dari ketentuan ini. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala berkata, apa yang dimaksudkan oleh Nabi Musa tadi adalah Tuhan kita yang menciptakan makhluk,
menetapkan takdir, dan menentukan sifat makhluk menurut apa yang dia kehendaki. Rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Kemudian Allah memberikan petunjuk. Pada poin ini, ketika Musa berkata kepada Fir'aun, Allah telah memberikan petunjuk. Tentunya Nabi Musa bukan sahaja menyebutkan berkaitan dengan petunjuk jalan yang Allah berikan pada setiap makhluk untuk mereka dapat makan, untuk mereka boleh minum, untuk mereka boleh hidup di dunia. Tapi petunjuk yang disebutkan oleh Nabi Musa lebih utamanya juga berkaitan dengan agama yang Allah turunkan kepada para nabi, agama yang Allah turunkan kepada Nabi Musa, yang Allah perintahkan untuk sampaikan kepada Fir'aun. Maka, kerana pada apa yang dikatakan oleh Nabi Musa terkandung petunjuk yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada para nabi, petunjuk yang Allah turunkan kepada para rasul, petunjuk yang Allah turunkan kepada Nabi Musa, yang Allah perintahkan Nabi Musa untuk sampaikan kepada Fir'aun, untuk serukan kepada Fir'aun, maka kemudian Fir'aun bertanya lagi, qala fama balul qurunil ula. Fir'aun bertanya lagi, jika demikian, bagaimana pula dengan kaum-kaum yang telah lalu? Jika engkau betul datang diutus kepadaku untuk membawa petunjuk, bagaimana pula dengan generasi sebelum kita? Sebelum Fir'aun yang tengah duduk di hadapan Nabi Musa, sebelum generasi Nabi Musa, atuk moyang mereka, siapa Nabi yang Allah utus kepada mereka? Soalan yang logik yang ditanyakan oleh Fir'aun kepada Nabi Musa. Fir'aun bertanya, jika demikian, bagaimana pula dengan keadaan kaum-kaum yang telah lalu? Soalan yang nampak macam logik yang ditanyakan oleh Fir'aun ini, hakikatnya adalah satu bentuk pelarian dari tanggung jawab. Artinya, ada sebahagian manusia yang menolak untuk bertanggung jawab ke atas satu perkara dengan menyebutkan kesilapan orang lain. Kenapa orang lain boleh, saya tak? Kenapa jika perkara ini benar, banyak orang lain pun buat benda yang salah, tapi tak ada siapapun yang tegur mereka? Artinya, menolak untuk bertanggung jawab ke atas apa yang ada pada diri kita. Menolak untuk menerima teguran dan nasihat dari seseorang berkaitan dengan kesilapan yang ada pada diri kita dengan menjatuhkan kesilapan kepada orang lain. Bagaimana dengan mereka pula? Perkara seperti ini yang nampak macam logik, hakikatnya bukan sesuatu yang logik. Kerana setiap manusia bertanggung jawab ke atas dirinya sendiri. Ketika seseorang ditegur kerana melakukan satu kesilapan, ketika seseorang ditegur kerana melakukan kesilapan, maka jika kita menolak benda tersebut sebagai satu kesilapan, patutnya kita fokus kepada apa yang tengah ada di hadapan kita ini. Macam mana benda ini salah? Macam mana benda yang engkau sebutkan adalah sesuatu yang betul? Apa buktinya? Apa dalil-dalilnya? Bukan tengok kepada orang lain. Jika apa yang kau katakan betul, bagaimana pula dengan dia? Bagaimana pula dengan orang itu? Kenapa orang ini buat macam ini? Kenapa orang ini buat macam itu? Artinya, menolak tanggung jawab, menolak satu pandangan dengan membawa isu kepada orang lain, hakikatnya adalah satu perkara yang tidak logik. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan ayat ini, beliau berkata, menurut pandangan yang paling sahih berkaitan dengan maksud ayat ini, apabila Fir'aun mendengar daripada Musa bahawa Tuhan yang mengutusnya adalah Tuhan yang menciptakan semua makhluk, Tuhan yang memberikan rizki, Tuhan yang telah menentukan, serta Tuhan yang memberikan petunjuk. Allah telah memilih Nabi Musa untuk sampaikan petunjuk itu kepada umat manusia. Allah telah melantik Nabi Musa untuk sampaikan petunjuk itu kepada Fir'aun. Maka Fir'aun mempersoalkan umat manusia sebelumnya. Artinya, apa yang
disebutkan oleh Firaun ini adalah dia mencoba lari dari tanggung jawab, mencoba lari dari realiti diri dia dengan membawa isu ini kepada orang lain. Jika engkau betul, jika agama yang engkau bawa betul, bagaimana pula dengan mereka? Bagaimana pula dengan mereka? Bagaimana pula dengan ayah saya dulu yang mati dan dia tidak mendengar apapun kebenaran yang engkau sampaikan sekarang ini? Dengan kata lain, umat terdahulu tidak menyembah Allah, justru mereka menyembah selain Allah. Ini Firaun mencoba untuk lari dari tanggung jawab dirinya, menyambut seruan kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa dengan membawa isu ini kepada orang lain. Jika yang engkau katakan itu benar, kenapa orang lain tak tahu? Jika apa yang engkau bawa ini benar, bagaimana pula dengan generasi sebelum ini? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Musa untuk memberikan jawaban. Jawaban yang diberikan oleh Nabi Musa adalah menyerahkan perkara itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bukan diutus pada umat-umat terdahulu. Kita bukan diutus kepada orang yang tak tahu, tapi kita diutus pada orang yang ada pada masa ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qala ilmuha 'inda rabbi fi kitab." Maka Nabi Musa menjawab soalan dan kemusykilan yang disampaikan oleh Firaun tadi dengan mengatakan, "Ilmuha 'inda rabbi fi kitab." Pengetahuan mengenainya, pengetahuan dengan bagaimana nasib umat-umat terdahulu. 'Inda rabbi, ia ada di sisi Tuhanku. Fi kitab, ianya termaktub di dalam Lauh Mahfuz, ianya tertulis di dalam kitab. Berkaitan dengan isu ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala telah mengutus para nabi dan rasul. Semua nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan semua membawa ajaran keimanan yang sama untuk mereka beribadah kepada Allah, untuk beriman kepada Allah, beriman akan balasan akhirat, beriman akan kebenaran wahyu yang Allah turunkan kepada para nabi dan rasul. Sebahagian dari umat manusia hidup pada masa nabi-nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Sebahagian dari mereka hidup pada generasi selepas nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Sebahagian dari manusia ada yang hidup di negeri, di kawasan yang tidak sampai kepadanya seruan dakwah para nabi dan rasul. Sebahagian manusia pula hidup pada tempoh masa di mana tidak sampai kepada generasi mereka seruan dakwah dari para nabi dan rasul. Maka golongan-golongan seperti ini mereka dinamakan sebagai ahlu fatrah. Golongan-golongan seperti ini dinamakan sebagai ahlu fatrah. Apa yang dimaksud dengan ahlu fatrah? Yang dimaksud dengan ahlu fatrah adalah yang pertama, golongan manusia yang hidup pada masa di mana ajaran nabi-nabi terdahulu telah ditinggalkan oleh manusia, sehingga tidak sampai kepada mereka risalah dan ajaran nabi-nabi terdahulu. Mana-mana generasi umat manusia yang tidak sampai kepada mereka ajaran nabi-nabi terdahulu, maka mereka dinamakan sebagai ahlu fatrah. Masuk dalam golongan ahlu fatrah adalah orang-orang yang boleh jadi hidup pada masa yang sama dengan nabi-nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, tapi mereka hidup di negeri yang berbeza dan tidak mendengar seruan dakwah dari para nabi dan rasul itu. Atau mereka hidup pada masa yang di mana ajaran nabi dan rasul masih ada di dalam masyarakat, tapi ajaran nabi dan rasul tersebut tidak sampai ke negeri mereka, tidak sampai ke perkampungan mereka. Maka ini boleh kita namakan sebagai dua golongan ahlu fatrah. Dua golongan ahlu fatrah, yang pertama adalah generasi umat manusia yang tidak sampai kepadanya ajaran nabi-nabi terdahulu. Jika masa kita sekarang, tentu nabi yang dimaksud adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kemudian golongan yang kedua adalah golongan yang boleh jadi hidup pada masa Nabi atau hidup selepas generasi Nabi di mana ajaran Nabi tersebut masih berkekalan, tetapi ajaran itu tidak sampai kepada mereka. Pada realiti masa kita sekarang, yang dinamakan ahlu fatrah adalah umat manusia yang hidup di tempat-tempat yang tidak sampai kepada mereka seruan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah di dalam kehidupan mereka mendengar tentang seruan dakwah Nabi, tak pernah dengar Al-Quran, tak pernah dengar tentang agama Islam. Tiada sesiapa pun yang menyampaikan seruan dakwah kepada mereka. Berkaitan dengan keadaan mereka, jawaban yang paling mudah, jawaban yang paling tepat, jawaban yang paling selamat adalah apa yang dijawab oleh Nabi Musa kepada Fir'aun. Ilmuha inda Rabbi fi kitab. Maklumat berkaitan dengan mereka, Allah sahaja yang mengetahui. Dan semua itu termaktub di dalam kitab. Dan kitab yang disebutkan di dalam ayat ini, dan ada soalan berkaitan dengan apa maksud kitab di dalam ayat yang ke-52 ini. Maksud dari kitab di sini adalah Ummul Kitab, yaitu Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz. Apa yang dimaksud dengan Lauh Mahfuz? Lauh Mahfuz adalah satu tempat di mana Allah Subhanahu wa taala menulis kejadian yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Apa yang Allah kehendaki untuk ditulis di sana, maka Allah Subhanahu wa taala akan tulis di sesuatu tempat yang bernama Lauh Mahfuz. Perkataan lauh sendiri bermaksud lembaran, perkataan mahfuz bermaksud terpelihara. Kenapa ia dinamakan sebagai lembaran yang di dalam ayat ini dinamakan kitab? Lembaran karena selalunya kita akan menulis di dalam lembaran. Dan kenapa ia dinamakan mahfuz? Karena ia terpelihara. Tiada sesiapa yang ada kemampuan untuk mengetahui apa yang ada di dalam Lauh Mahfuz itu melainkan Allah dan sebahagian dari malaikat yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Semua yang ada di dalam Lauh Mahfuz adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian dari apa yang ada di Lauh Mahfuz Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Sebahagian ilmu yang ada di Lauh Mahfuz Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita. Manakah sebahagian dari apa yang ada di Lauh Mahfuz yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita? Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah sebahagian dari apa yang Allah Subhanahu wa taala tuliskan di Lauh Mahfuz dan Allah Subhanahu wa taala turunkan ianya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada kita. Maka apa yang kita baca di dalam Al-Qur'an adalah sebahagian dari apa yang Allah Subhanahu wa taala tulis di dalam Lauh Mahfuz. Ini jawaban yang paling selamat berkaitan dengan bagaimana pula dengan orang yang duduk di pedalaman Afrika yang tak pernah dengar tentang seruan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada pendakwah yang pergi ke perkampungan mereka. Jawapan yang paling mudah, jawaban yang paling selamat adalah jawapan Nabi Musa. Ilmuha inda Rabbi fi kitab. Pengetahuan mengenai perkara itu ada di sisi Tuhanku di dalam sebuah kitab. Musa berkata kepada Fir'aun, menjawab kemusykilan Fir'aun itu, bahwa meskipun dahulu mereka tidak menyembah Allah, sesungguhnya amalan mereka telah ditulis di sisi Allah. Nanti Allah akan memberikan balasan kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan balasan, bukan kita. Maka tak perlu kita disibukkan dengan mereka nanti masuk syurga ke masuk neraka. Mereka nanti akan dihisab sebagai orang beriman ke dihisab sebagai orang kafir. Adakah mereka nanti akan mendapatkan syafaat Nabi ke tidak mendapatkan syafaat Nabi? Soalan-soalan perincian seperti itu, tiada sesiapa pun yang boleh memberikan jawaban dengan pasti tentang bagaimana keadaan mereka di akhirat nanti. Tapi apa yang dijawab oleh Nabi Musa adalah jawaban yang paling tepat, jawaban yang paling selamat.
semua perkara berkaitan dengan mereka, Allah sahaja yang mengetahui. Allah Subhanahu wa taala tidak akan tersilap, Allah tidak akan terlupa. Allah Subhanahu wa taala mengetahui hakikat diri mereka. Allah Subhanahu wa taala mustahil menzalimi sesiapapun. Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan balasan yang tidak layak untuk diberikan kepada manusia. Allah Subhanahu wa taala Maha Adil, Allah Maha Mengetahui, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pengampun. Dan suatu hari nanti di akhirat Allah akan memberikan balasan kepada mereka. Jika balasan yang Allah kehendaki kepada mereka adalah balasan yang baik, Allah berikan balasan yang baik. Jika Allah berkehendak untuk menimpakan azab kepada mereka kerana sesuatu yang dikehendaki dan diketahui oleh Allah, maka itulah yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang ada di dalam kitab Allah, yaitu Lauh Mahfuz dan buku catatan amal perbuatan manusia. Bagian akhir dari ayat yang ke-52, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La yadhillu rabbi wa la yansa." Tuhanku tak pernah tersilap. Allah tidak keliru dan Allah juga tidak lupa. Allah tidak keliru dan Allah tidak lupa. Allah tidak akan memasukkan orang kafir ke dalam syurga. Allah pun tidak akan tersilap memasukkan orang yang beriman ke dalam neraka. Sesiapa manusia di akhirat nanti akan mendapatkan apa yang layak untuk dia dapatkan. Allah Subhanahu wa taala tidak tersilap, Allah tidak terkeliru, Allah Subhanahu wa taala tidak lupa. Imam Ibnu Katsir berkata, yaitu tidak ada yang menyimpang dari apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Tidak akan ada sesuatu pun yang luput dari ilmu Allah. Sama ada benda yang kecil ataupun benda yang besar. Dan Allah tidak lupa. Kemudian, Al-Imam Ibnu Katsir mengingatkan kepada kita tentang hakikat perbezaan antara ilmu kita, ilmu manusia, dan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, ilmu yang ada pada kita, ilmu yang ada pada manusia memiliki dua kekurangan. Ada dua kekurangan pada ilmu kita. Yang pertama adalah ilmu manusia tidak meliputi segalanya. Manusia hanya mengetahui sebahagian. Bahkan semakin seseorang disifatkan sebagai pakar, semakin seseorang disifatkan di dalam kehidupan manusia sebagai seorang pakar, semakin kecil cakupan ilmu yang ada pada dia. Ketika seseorang dikatakan sebagai pakar jantung, maka semakin sedikit apa ilmu yang dia menjadi pakar padanya. Dokter yang kita pergi ke klinik, dia akan tengok semua keadaan kita. Tapi dokter-dokter yang pakar, dia hanya pakar pada satu bahagian tertentu saja. Maknanya, semakin manusia dianggap tinggi ilmu, maka hakikatnya semakin sedikit cakupan ilmu yang dia ketahui. Ini hakikat ilmu yang ada pada manusia. Ini hakikat kekurangan ilmu yang ada pada manusia. Dan yang kedua, yang menunjukkan kekurangan ilmu yang ada pada manusia adalah manusia mudah lupa pada perkara-perkara yang telah dia ketahui. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha Suci. Allah mensucikan dirinya daripada kekurangan-kekurangan itu. Yang pertama, ilmu Allah luas, meliputi segala sesuatu. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala tidak akan lupa. Maka selagi kita masih tahu hakikat diri kita sebagai manusia, maka inilah dua hakikat ilmu yang ada pada diri saya, dua hakikat ilmu yang ada pada diri Tuan, dua hakikat ilmu yang ada pada diri Puan. Ilmu kita tidak meliputi segalanya, dan kita manusia adalah makhluk yang mudah lupa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini ayat yang ke-49 sehingga ayat yang ke-52 dari kisah Nabi Musa ketika dia mula menyampaikan seruan dakwah kepada Firaun. Banyak pengajaran-pengajaran, banyak hikmah-hikmah dari apa yang kita pelajari dari kisah Nabi Musa pada ayat-ayat tadi. Di antara pengajaran utama yang boleh kita ambil adalah yang pertama,
Jangan kita disibukkan dengan menilai amal perbuatan orang lain. Karena Allah tidak akan tersilap dalam menghisab dan memberikan balasan kepada semua manusia. Justru lebih utama untuk kita menilai diri kita sendiri, mencari apa yang kurang pada diri kita, memperbaiki kesilapan-kesilapan diri kita. Jika kita pergi ke masjid, jangan menjadi tujuan utama kita untuk melihat fulan solat tak betul, rukuk dia macam tak ikut Nabi, sujud dia macam tak cantik. Jangan tengok orang lain untuk memberikan penilaian kepada mereka. Kerana Allah yang tahu keadaan mereka. Jika kita mahu bertanya kepada mereka, tanyalah dengan qaulan layyinan, dengan perkataan yang lemah lembut. Boleh jadi kesilapan tersebut dijadikan mereka lakukan kerana badan dah sakit sehingga tak boleh rukuk dengan betul, badan dah sakit sehingga sujud sudah tidak sempurna macam kita. Sehingga kesilapan yang ada pada mereka, hakikatnya itulah kesempurnaan bagi keadaan mereka. Jangan kita sibuk menilai amal perbuatan orang lain. Kerana Allah tidak akan tersilap dalam menghisab dan memberikan balasan kepada semua manusia. Pengajaran yang kedua, ilmu manusia tidak meliputi segalanya. Dan seringkali kita lupa akan maklumat yang telah kita pelajari, seringkali kita lupa akan maklumat yang telah kita ketahui. Maka dalam kita berdakwah, dalam kita memberikan nasihat kepada orang lain, jangan kita merasa kita mengetahui segalanya, jangan kita merasa bahwa ilmu yang ada pada kita ini adalah penghujung dari segala ilmu, di mana apa yang tidak kita ketahui adalah benda yang salah, apa yang tidak sampai kepada kita adalah sesuatu yang tidak betul. Ilmu adalah luas dan yang meliputi semua ilmu hanya Allah Subhanahu wa taala. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Semoga apa yang kita pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini ada manfaatnya untuk diri kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Syukran. Jazakumullah khairan. Ustaz.